Manaiti block khom phone a thota, SDM khom phone a thota, ama nan lung irang tau. Hena siddhanto nawang tho kho papun na yang su. Joining tho kanti kanti IPFT rang kaini sar mebarang humrau tingin khatka siddhanto nang tho buang irang. Hena Babuni Para tingin Biplab Changma, Unnati Changma tingin aira. Musoman am, kaitingin am. Hambai belai belai kheno. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tipra Motha yakar phanai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha yakar phanai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha yakar phanai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Sir Mebar Kumar Jamatia bisingtwi chwng Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Sir MK Jamatia bisingtwi chwng Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Sir NC Debbarma bisingtwi chwng Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Sir NC Debbarma bisingtwi chwng Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! IPFT bana bisingtwi chwng Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tipra Motha yakar phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakar phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tipra land! Long live! IPFT! Long live! Hambai. Tini oro Babumoni Para, Rangamura elaka kwlaio. Obo Teliamura block under o chini Babumoni ADC village. Chini oro tini chwng chini IPFT no hamjagwi oro prai 12 family tei 40 voter tini Tipra Mothani tei kwbangma party ni borok oro chwngno chini oro phai phaikha chini party IPFT o ang borokno khabai khubai lamsogo tei borok saimankha chini party IPFT chwng kha kha rogwino chwng swmai tangwi chini ha dophani bagwi samung khai tongo chini statehood ni dabino twi Tipraland dabino twi chwng samung aguk tongo aboni borok hamjagwi tini borok chwngno jogdan rw phaikha aboni bagwi tini ni chini borok oro 40 voter bises chini oro Kaipeng, Rangkhol, Molsom borok oro bisi tongo o jaga. Ang borokno haino hai belai kheno ani party ni wngwi, ani niji ni wngwi ang borokno khabai khubai lamsogo. Hambai. Sir, nini elakani bumung tamo? Obo elaka Babumoni Para.